Алайнаг гимназы сӕ тӕккӕ тӕмӕны сты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног ахуыры азмӕ дзы байгом кӕндзысты ӕртӕ ног къласы. Ныртӕккӕ дзы ивынц электрон тыхы телтӕ, пъолтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ. Специалисттӕ архайынц нырыккон ӕрмӕджытӕй. Цавӕр уавӕры сты ныридӕгӕн бӕстыхӕйттӕ, уый федта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ныртӕккӕ уал ам цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног ахуыры азмӕ райдзаст ӕмӕ аив кабинеттӕм ӕрбакъахдзӕф кӕндзысты, ахуыры фӕндагыл фыццаг санчъех чи акӕндзӕн, уыцы сабитӕ. Алайнаг гимназ ацы аз гом кӕны ӕртӕ ног къласы. Алы къласы дӕр уыдзӕн фӕйнӕ 20 сабийы. Агъуыстыты ныртӕккӕ ивынц электрон телтӕ, зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ, пъолтӕ, архайынц гимназы тыргъты аивдзинадыл. Ног ахуыры аз, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг кълӕсты сбадой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ йе рфаронимӕ абаргӕйӕ нын бынат уыйбӕрц нал фаг кӕны, ӕмӕ та мӕнӕ цалдӕр ног кабинеты цалцӕг кӕнӕм ног ахуыры азмӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн, стӕй нӕ кълӕстӕн дӕр. Йе лӕмбынӕгдӕр куы зӕгъон, уӕд цалцӕггӕнӕн куыстытӕм мӕнӕ уынутӕй уӕхӕдӕг царӕй къулӕй иууылдӕр бӕстон конд цӕуынц. Уӕдӕ мӕнӕ пожаркӕйы дасдзинад чи у, уый дӕр хъуамӕ рӕстӕджы домӕнтӕм куыд цӕттӕгонд уа, афтӕ хъуамӕ конд ӕрцӕуа скъола байгом кӕныны агъоммӕ. Йе уымӕй дарддӕр мӕ бон зӕгъын у, мӕ зӕгъӕм, библиотекӕйӕн дӕр сывӕллӕттӕн кӕсыны уавӕртӕ ӕмӕ чингуытӕ мӕнӕ аив ӕрывӕрыны уавӕртӕ куыд уа ӕмӕ дзӕбӕх бынат куыд уа, уый дӕр нӕ зӕрды ис ӕмӕ уый дӕр цӕттӕ кӕнӕм. Бацӕттӕ ма кӕндзысты нывкӕнынады ӕмӕ робототехникӕйы кабинеттӕ дӕр. Иу ныхасӕй, куыст цӕуы уӕлӕмхасӕн ахуырады сахаттӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Ахуырдзаутӕ ног зонындзинӕдтӕ исдзысты, стӕй сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитдзысты. Гимназы раздӕры кабинеттӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, цух ницӕмӕй ййафынц, чингуытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ кӕсджытӕм. Ныртӕккӕ кӕм цыппӕрӕм кълӕстӕ кӕм сты, уым, ӕвӕццӕгӕн, ма ницы цух сты, уымӕн ӕмӕ ӕфснайд хъуыди ацырдыгӕй сӕрддӕргъы ӕхгӕд уыдысты кабинеттӕ ӕмӕ хер чызджытӕ, ахуыргӕнджытӕ хӕрзӕфснайд бакодтой, мӕнӕ чингуытӕ ӕрцӕттӕ кодтой, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ сабитӕм. Йе уымӕй дарддӕр мӕнӕ афтӕ лыстӕг куыст кӕй фӕхонынц, ома кӕмдӕр дидинджытӕм базилын хъӕуы, кӕмдӕр къуымтӕ рафснайын хъӕуы, уыцы куыстытӕ ма нын баззадысты. Алайнаг гимназы директор Цӕразонты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, скъолайы ӕххӕст кӕндзысты ӕппӕт домӕнтӕ. Ахуыры райдиан алы къласӕн дӕр хибарӕй бӕлвырд бынат уыдзӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ фарон ӕндӕр аз куыд парахатӕй рауай-бауай кодтой сывӕллӕттӕ скъолайы, гыццыл гыццыл уавӕр уыдзӕни ӕндӕрхуызон, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕриддӕр ӕмбӕлы домӕнтӕм уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты, ома нӕ зӕрдӕ ӕрбахизгӕйӕ цы сывӕллонмӕ хсайа, уый ӕнӕмӕнг уӕлдай цӕстдард цӕудзӕни, уӕдӕ ӕфснайыны хабӕрттӕ дӕр гыццыл карздӕрӕй куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕххӕстгонд цӕудзысты, уымӕн ӕмӕ низ низ у, ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры нӕ бон куыд у ӕмӕ куыд домы рӕстӕг, афтӕ бахъахъхъӕнӕм. Кӕд ӕмӕ фыццаг аз Алайнаг гимназмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдысты 40 скъоладзауы, уӕд ацы ахуыры азы уыдзысты 210-ӕй. Скъолайы разамынды ныфс ис, мадӕлон ӕвзагӕн Алайнаг гимназ йӕ лӕггад кӕй бакӕндзӕн, уый. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.